Kia ora. My name is Stephen. I'm here to support New Zealand Sign Language. My brother, Carl, and I want to share a Māori waiata Wairua Tapu. Dr. Ngapo Wehi wrote this waiata. He was a chairman of Te Waka Toi and great tohunga to many people. Secondly, we remember Tupuna Ivan Tamipo and Ngapo Wehi for the Māori sign language in this waiata Wairua Tapu. Kia ora, ko Carl, taku e mai. Ko maumahari te kōrero tōku klanipa. E ngā rā o mua na te ātue whakatoa o tō te tuatai, ka pute he rākau ko pute ko tāne mahuta. Ko tāne te kaitiaki o ngā kirehe mō ki ana, mō ngā manu e rere mai ana. Nani ko te āhua te tangata ki te tapahi rākau, ki te hanga whare. No rere te marae e tū nei tēnā koe. E huri ana te whakaro ki papa tuanuku. Anei te aroha pūmau ki wainganui o ngā whaia me ona tamariki. Anei te kōrero, takoto mai e te whaia, takoto mai. Anei huri ana te whakaro ki ngā tangata kohinga. Haere ki te karanga o te atua, haere. Āpiti hono o tātai hono, te hunga mate ki te hunga mate. Āpiti hono o tātai hono, te hungora ki te hungora, tēnā koutou, a kia ora mai no tātou e te whānau. Holy Spirit, descend upon us. Holy Spirit that comes from above, let us hold our treasures close to our hearts. Let us receive your love. Lay down the truth. Teach us to walk the road of righteousness. Let us be purified, for you are the most glorious. Amen. Wairua Tapu, tau mai rā. Wairua Tapu, mai runga. Uhia mai, ngā taonga pai. O mai tō aroha. Wahia, kia tika. A kona maira, kia uki te pai. Horoia, kia matonu rā. Mohau te tino gloria. Wairua Tapu, tau mai rā. Wairua Tapu, tau mai rā. Wairua Tapu, tau mai